Hello everyone, halo semuanya, welcome to Basic English Conversation Class. Hari ini kita akan belajar how to ask for information and make simple requests dalam percakapan sehari-hari. Jadi, basically kita akan belajar cara bertanya dan meminta tolong dengan sopan ya. Oke, let's start with question words dulu. Ini adalah kata-kata tanya yang paling sering dipakai. We have 5W dan 1H. Mari kita bahas satu persatu. Yang pertama adalah who, artinya siapa. Kita use it untuk menanyakan orang atau people. Contohnya, who is your teacher? Siapa guru kamu? Next, kita punya what, yang artinya apa. We use this untuk menanyakan benda, hal, atau things. For example, is what is your name? Apa nama kamu? Terus ada where, meaning di mana. Ini dipakai to ask about place atau tempat. For example, where do you live? Di mana kamu tinggal? Then we have when yang artinya kapan. This is for asking about time atau waktu. Misalnya, when is the class? Kapan kelasnya? Ada juga why, which means mengapa atau kenapa. Kita pakai this one untuk asking about reason atau alasan. Contohnya, why are you happy? Kenapa kamu senang? And finally, how, artinya bagaimana. We use it to ask about cara atau the way to do something. For example, how do you go to school? Bagaimana kamu pergi ke sekolah? Nah, sekarang let's learn cara membuat permintaan yang sopan. This is super important karena being polite itu menunjukkan respect kita ke orang lain. Yang pertama ada can you please, ini bersifat informal. Jadi cocok for friends atau orang yang sudah kita kenal baik. For example, can you pass the salt please? Bisakah kamu ambilkan garamnya? Selanjutnya ada could you please. Nah, ini lebih polite dari can you. So it's suitable untuk almost any situation. Contoh, could you help me with this box please? Bisakah Anda bantu saya dengan kotak ini? Lalu ada can I please. Kita use this untuk asking for permission secara informal. Misalnya, can I borrow your pen please? Boleh pinjam pulpenmu? Dan yang terakhir, may I please? This is the most formal and polite way untuk meminta izin. For example, may I come in please? Boleh saya masuk? Sometimes kita butuh bantuan, right? So let's learn how to ask for help properly. Untuk attract someone attention, kita bisa say, excuse me, yang artinya permisi. Or kalau mau more polite, sorry to bother you, but maaf mengganggu. Tapi, asking for help directly, kita bisa say, can you help me? Atau I need help with, yang artinya saya butuh bantuan dengan. Atau bisa juga, could you show me? Bisakah Anda tunjukkan saya? Kalau kamu tidak mengetahui sesuatu, it's totally okay untuk bilang, sorry, I don't understand, atau maaf, saya tidak mengerti. Can you repeat that please? Bisa diulangi? Can you speak more slowly? Bisa bicara lebih pelan? Remember, jangan malu to ask for help. It actually shows bahwa kamu willing to learn lebih baik. Now, let's talk about asking for direction. Ini very useful ketika kita traveling atau ke tempat baru. Okay, question, where is the place? Di mana tempatnya? Misalnya, where is the toilet? Or where is the bank? How do I get to? Bagaimana cara ke? For example, is how do I get to the station? Is it far from here? Apakah jauh dari sini? Ketika someone give you direction, listen carefully untuk phrases ini. Go straight, yang berarti jalan lurus terus. Turn left, belok kiri, atau turn right, belok kanan. It's on your left, ada di sebelah kiri kamu, or it's on your right, ada di sebelah kanan. Next to, artinya di sebelah. Across from, berarti di seberang. Nah, when someone asks you for help, how do you respond? Let's learn. Kalau you can help, kamu bisa say sure, simple and friendly, artinya tentu.
Of course, very positive. Tentu saja. No problem, easy and casual, tidak masalah. Certainly, more formal, atau pasti. Tapi, if you cannot help, it's okay, just be polite. Sorry, I cannot. Maaf, saya tidak bisa. I'm afraid, I cannot. Lebih sopan, saya khawatir tidak bisa. Sorry, I'm busy right now. Maaf, lagi sibuk sekarang. Or maybe later, suggesting another time, atau mungkin nanti. Let's learn some practical phrases untuk everyday situation. At the restaurant, you can say, "Can I see the menu?" untuk minta menu. What do you recommend? Minta saran atau recommendation. Can I have water please? Order air. Can I get the bill? Minta bon. Can I try this on? Mau coba baju? Or where is the fitting room? Cari ruang ganti. Okay, let's talk about kesalahan yang sering terjadi supaya you can avoid them. Mistake 1 is word order. Yang salah, you can help me. Yang benar, can you help me? Always put can di depan you untuk question ya. Mistake 2 is using the. Yang salah, where is toilet? Yang benar, where is the toilet? Jangan lupa use the untuk specific place. Mistake 3 is missing verb. Yang salah, how much this. Yang benar, how much is this. Don't forget the verb is dalam pertanyaan. Okay, let's practice dengan real situation. At the store, excuse me, where is the restroom? Permisi, di mana toiletnya? In class, can you repeat that please? Bisa diulangi. With friends, can I borrow your pen? Boleh pinjam pulpenmu? Alright everyone, great job. Remember ya, practice makes perfect. Terus practice phrases ini dalam daily life kalian. The more you practice, the more natural it will become. Thank you and see you next time.